Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Clark at taga Nueva Vizcaya. Daytoyen ti may kadwa apaset ti surat na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani Abir Joel Mar Christopher Almasan, ti 4th Macmurray, Alberta, from Manuel Rubio. Ador manangan kan amin a pamilyak dita Inabaan Sur, Rosario, La Union, from Carolina Villanueva Manangan. Makablaawan pa'y da Uncle Samson Resyon kan amin akatrabahwak dito'y Kiling Rojas Isabela, from Rochelle Bautista. Amin anaganak ko, kakabsat, kakaanakak, kan babayaw ko dito'y New Gumya Dupax del Norte, from Arnelson Agaluos. Balimbin family ti Cordon Isabela, kan Crisostomo family ti Ilocos Sur, from Rosana Balimbin. Takdera Sullivan family, from May Janet Sullivan ti Karaisan Magsinga, Ilocos Sur. Mother ko ani Gina Sales ti San Mateo Isabela, from John Ray T. Sales. Shout out pa kani Mami Merlinda S. Choco ti Subul, Gimba, Nueva Ecija. Kan amin akapamatyak dito'y Singapore, from Rio S. Choco ti Singapore. Reden Mark Oha ti Nueva Vizcaya, from Banao Dave Janrick. Jenny Fernandez de la Cruz ti Vigan, Rod Mark ti Abanilla ti Kamalanyogan, Cagayan, from Kazi, Pinagpala. Nanay Wilma Lagasca, from Marvi, Navala.
Shoutout pa kada Grace Sales, Geraldine Larocco, Rowena Salvador, Zanea, Gemma Prutas, ken Rovi Dangpilan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti may kadua pa sa ti surat ni Clark. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, ilingad na klaangan itinagan a Clark at ang Nueva Vizcaya, kat daytoyan ti may kadwa apasat ti surat ko. Iti damo apasat ti surat ko manang, na ilanad ko ti maipapan, iti panangitulag dagi tinaganak kada kami kanimiya. Ngam gapo taawan met ti panagayat ko kankwana, impakpakaunakon nga agbalin kami laang nga agasawa iti papel, kat tinakdarak day ta saok. Aging ga idinagsikog ni Mia, gapu iti naminsan nga adda napasamak kada kami, gapu tanabartekak. No pay kastamanang, jak tinakdaran tinapasamak kada kami. Takas itinakonakon, saan ko nga ay ayatan. Gapu iti dayta, nagdesisyon ni Mia nga agsubli iti sidong ti amana. Manipod pimanaw dito'y Pilipinas ni Mia nga agingga iti nagpasngay, awanan apulos ti interes ko kadakwada nga agina. Ni mama ti mangipadpadamag kanyak iti maipapan kadakwada, ta isuda ti adda komunikasyon na iti tunggal maysa. Nagbiagak nga rod akas labarumanen manang. Kat idi marigatan akon nga agmay maysa iti balay mi ken ni Mia, nagsubliak nga rodon iti balay mi ken ni mama. Dito'y nga rod nga ituloy ko ti agsalaysay manang. Mama, nakalibak kita. Sa anak nga agawid iti sumagmamanong aldaw. Tamapan kami iti lugar ti may sa agayim ko. Anya man ang ti aramidam ijay. Kanayon kalatan ama panagpaspasyar. Adatendaran mi akasar, mama. Narigat matadyak mapan, ta sigurado nga agpasugnod ti kayim ko. Kasta kakadilatan, Clark. Day talatan agpalpalla ilang ti aramidam. Saan ka nga umububing iho? Awan ka di ti panggap mo amang urnos iti biyag mo. Mama, naurnos mo ti biyag ko. Awan mo ti parikot kanyak. Kasado ako naman na urnos. Kasado kan, Clark. Amang ano nalipatam da ita. Nulabsen ti agsarita. Pamilyado kan tadan anak yu ka ni Mia. Awan ka di ti panggap mo amang urnos iti pamilyam. Mama, adan kabukbukudan mi abiyag ka ni Mia. Nagsubli nga rodon iti sidong ni Papana, saan ka di? Apay, saan ka mabain iti ama ni Mia? Intalagnakan ka ti anak na, nga niya tinaramin mo. Ita, saan laang abiyag ni Mia ti dinadaal mo? Pati biyag ti putot mo. Huston di sermon, mama. Mapanakon, agur urayin dagiti kakadwak, amapan ijay kasaran. Kumusta ka, Mia, iha? Okay akmat mama. Da kayo ngay, kumusta kayon? I'm okay, iha. Da kayo ti kayat ko ako mustaan, iso nga imawagak. Kinon akmat den, nasayaat kami mat dito'y mama. Kumusta ti apukok? Nasalon at ti apo ko yung mama. Actually, kagap-gapo mi iti doktor para iti immunization na. Nasayaat mo't no kasta, iha. Ni papam, kumusta mo't den? Busy akanayon ni papa, mama. As usual, hands-on ngamin kadagiti business na ditoy. Kasta talaga ni papa, manibot ba'y idi, iha. Apay, awan pa'y panggap na nga ag-retire. Lumakayan, ngamdi pa'y agsarsar ng agtrab-trabaho. Napagsaritaan mi daytan, mama.
Padagkalagla ang basit ni baby. Siyakton ti mangimaton kadagiti negosyo na ditoy. Mayat ano kasta, iha? Madamag ko man laang, Mia. Inawagan na kakadin ni Clark. Saan pa'y mama? Talaga siguro nga enjoy ti biyag na. Taawan kaming ditaka ni baby asaw-sawer na. Mababainak nga rudan kada kayo nga agama. Gapo iti kastangar aramidan ni Clark. Di na pa'y kumustaan mo't tiputot na. Bayan yun, mama. Talaga siguro asaan pa'y anak kasagana nga agpamilya. Kan, amuyo mo't ano mabalin. Talaga di na kayat nga ingkalay sa idi. Di ka agdanag, iha. Diyak agsarday amang bagbagakan kwa na. Sapay kuma, tamapasensya ang pay, iha. Diyak pa'y kitin pampanunutan ti maipapankan kwa na, mama. Impamay sakon ti atensyon ko iti anak ko. Ngam, mangnamnamaak, nga agbaliw tumatlaang ni Clark. Agyaman na kiti kinaanos mo, iha. Di mo ba't baybayan tabagim, ha? Ikumusta anak tulaangan ka ni papam. Sige nga rutan, iha. Umawag ak tumanan. Bye. Bawag ni katugangam adivina itay kunam, iha? Wan, papa. Kung kumustaan na tayo, nang runa unay ni baby. Ket anya mati madamag maipapan ka ni Clark. Awan nagbaliw, papa. Talaga siguro asaan ang patagkan kwa na tiputot na. Ay, jakim pagarup, akas to iti pagbanagan ti panagkalay sa'yo, iha. Impagarup ko dinudisnudo anang ikalay sa ka. Tadi namat tinubngar titulagan mi iti day di amana. Amo ka agkad-kad idi, papa. Ngam di nalakayat asupringan ni mama na. No impateng na kumay di nagkadkad. Wala pimanaw latta kuman. Di awan kumati na pasama kakalay sa. May mayat pa'y kuma. Ngamita, da kayong tagsagsagaba iti apo ko. Pakawanan na kumamiya. Awan ti romba nga ikidawan nyo iti pamakawan, papa. Kinayat ko tinapasamak. Gaputan ng namnamaak. Adumteng to ti aldaw ang masursurunak nga ayatan ni Clark. Talaga ka di nga inayat mon manipod ide ni Clark? Wan, papa. Iso nga diin tulag daken kwa na. Sa anak-anak kadkad apulos. Ngam, talaga siguro nga awan rik nana para kanyak. Di ka agdanag, Mia. Aging gat si bibiyagak, di kay tubaybayan nga agina. Agyaman papa. Da kayo ka ni baby timang patpatibkar iti pakinakam ko. Inot mo't kat di na mapukpukaw ti saam dito'y barukong ko. Lipat mo ti may papankan ni Clark. Total adamatan anak yo. Kasta ti aramidak, papa. Amok ang makamove on ak tumatlaan. Naladaw ka man ang nagawid na iti rabi, Clark. Amang ano, sakit ka iti kastangar aramidem. Nagawis ngamin dagiti kaupisa na kalpasan ti trabaho mi, mama. Diyak matan na po ti oras. Maab-abuso ti bagim gapo iti kastangar aramidem. Kita man, nagdakkelan ti kimot tungam. Saan akas idi at dapay dito inimiya ang mga sasikasukan ka? Mama? Di mo ka di marikrik na. May mayat ti biyag mo idi at dapay dito inimiya. At dati kanayon ang mga sikasukan ka.
nga uray di mo ikaskaso. Katada kayo mat mama. Dumati asawa ang mga sikaso, iho. Napanagnakamot na ita, idi saan ka di? Di yun ipalagipay da ita mama. Awan nga rodan ni Mia. Iso sa balitan. Mapan mo matsuknalan dya balayo Dalo sa mat no da oras mo. Nakababain no da sumangputa sa nga ilim. Asino ko matagbali na sa ngailik mama. Jakmat kay tagitugot iti ka-opisina aki di balay. Kan makapaalyaw ijay. Tagmay may sakit nga rod. Amo matlagayam. Apay nga rod adi mo inaywanan ni Mia. Damagak man kan ka, iho. Talaga ka di nga awan apulos, ti remusing apanagayat mo kan ni Mia, itilasod ti panagdenayo kas agasawa. Mama, saan ko man naday ti pagsaritaan tayo? Nabayagan ni awan dito ni Mia. Mga no nakiasawa pa ikit din ija abroad. Kasano ko maabaki asawa? Kat agdadata nakatalikan ka, tanagkalay sa kayo kat nga rod. Jakon namnamaan ni Mia, mama. Mayatan di biyag na jabal lasiw tao. Imposible mat niya agsubli pa ilaang dito Pilipinas. Anya na ti amom, iho. Iso di mo baybayan ti bagim. Di mo pa'y nakita ti anak yo. Iso nga agsingsingpet ka kuman, Clark. Agbaliw ka kuman, iho. Nagsarday anang bagbaga kanyak ni mama, uray idiawanan dito'y Pilipinas ni Mia manang Emmy. Uray ngamin idinaamwak ang nagpasngayan ni Mia, jak pulos pinagan-ano nga inammo ti kasasaad da nga agina. Jak pay lang ngamin maaklon nga addan asawak idi. Kinapudno na, ado mo tinagbalin a karelasyon ko, sipod nagsubli ni Mia iti sidong ti amana. Ngam awan tinagbayag kadakwada, tajak na pupuutan, ngam ikumkum parakmeten ida ken ni Mia. Ket tunggal sumken dayta iti panunot ko, ikagkagumaak alipaten, tati makagapo, isu ti sangkaisawang ko idi, nga asawak laeng ni Mia iti papel. Iti may sa asardam, kinasarita nakti inak, manang Emmy. Adamadmadlaw ko kan ka, iho. Kadag ito'y naglabas nga aldaw. Kasla saan ka matan amarabrabyan nga agaw-awid? Di mat day tati kayat yo, mama. Ay uwan Kanayo na kami nga agdandanag tunggal marabyan ka nga agawid. Wan gaya, mama. Kaya't ko tagsubli langan ni Jibalay. Ha? Ijayak langan nga agnaid. Umay kayin to lata sarsarong karanin. Ne, ay kalaat man ana panunot mo ti agsubli ija balayo ka ni Mia, Clark. Kailalamat nga min Jibalay. No, awan ti agnanaid, mama. Jak pa'y din nasa si kaso. Manipod, nagsubliya ka nagnaid diti balay tayo. Sigurado ka, iho? Awan ka duam ijay. Awan ti mga sikasukan ka. Okay lang, mama. Kabagalakmat. Narigat mat no kanayo naklata na papaasikaso kada kayo. Kaslamayat na itaas senyales, Clark. Kahit kaano nga ron ti panagsublim ija balayo. Inton day off ko, mama. Apag iso, tapno may bagkat kunton dagiti nasken nga alag ijay agargarit ko. Kastamat tante amin nakasapulak.
Malaadakan ka day taiho. Di kagda nagtatulungan kanto, da kami iti babaunan. Nakasubli akong dito'y balay mi ni Mia. Talagaan na baybay ak dito'y balay mi. Sipod nakipagnaidak manin ijayan ni Mama. Masapol ang madalusan. Tap na agsubli manin iti sigod a kinangayad na. Idadapay lang dito ni Mia. Apay nga takas to'y tirignak. Kasla da kurang iti panagsublik ditoy. Kasla makitkitak ni Mia iti tunggal pasat ti balay mi. Kanapaya kanayon ang mapampanunot ko da Mia kan ti anak mi. Kaya't kada asawan da ito nga damotan marikriknak para ka ni Mia. Diyos ko, pakawanin na kadagiti nagkurangak ka ni Mia. Kastamot tin iti anak mi. Sapay kumatasaan pa anala daw ti amin. Nakasagana ako ni agbaliw para kadagiti aginak. Tulungan na kumadyos ko. Ikanak iti umdas akira damang sango ka ni Mia. Ti babae nga awan ti sabali nga inaramid na iti, no saan natin nga si kaso kanyak. Ti babae ang nagbalin nga inatanak ko, ngamjak pulos inikkan iti patag. Kat ti kadaksan nga inaramid ko, iso ti jak pa nang itakdarit anak ko. Diyos ko, anya ti klasik nga asawa. Anya ti klasik nga ama. Hello, Mia iha. Nasaya at man ta nag-video call ka. Mama, kumusta kayo? Nasaya at matiha. Si Kangay, kumusta ti apo ko? Ay nasalun at ti apo ko yung mama. Nagbit nga rin din makal. Kan maibibiyahe min iti nagduduma a lugar, amapan mi pagpaspasyaran. Nasurok mat nga minan nga innam abulan na. Ay, nagsaya atin. Ay na, sapay kumata makapasyar kayong tumot dito'y Pilipinas, iha. Mabalin na tamat, mama. Nang runata na isimpak ba't amin na napapeles ni baby. Kasta ngamin ti kayat ni papa. Mayornos matlaang dagiti kasapulan ni baby a dokumento. Tapnaawan parikot, no bilang kalata kayat mi ti agawid dita. Anya ti amuyo. Ang mga numay sa aldaw kat adda kamin dita. Ay na, sapay la ko mga rod ta makaawid kayo mat nga agpaiso dito'y Pilipinas. Ayan ti apo ko ngay, adda ka di dita abay mo. Ay, awan mama, adada iti hardin, kadwana ni Tito na ang Mark. Mark? Sino ang Mark, iha? Kuha mama. Agar-aram kanyak. Pagayat na nga rod nga uba ni baby. Kat ni mat baby, kay kayat na mat ti agpapauba ka ni Mark. Ha? Kasta ka di? Uwan gayam. Awanan dito'y balay ni Clark.
nagsublin iti balayo. Naimbag man ta kinayat na tinagsubli ijay nga uray awan kadwana. Kailala ka no nga midya balayo nga awan agnanaed. Kan amo Mia, nagdakkel tinagbaliwan ni Clark. Saan na dakas idi akanayon nga agpaspasyar kan marabyan nga agawid. Ita, kayat nanti kanayon nga adda iti balayo. Di nasayaat no kasta, mama. Uwan nga rod iha, nagdakkel at talaga tinagbaliwan na. Maragsak ka na ka makangag iti dayta, mama. Sapay ko matagtultulo yan ti panagbalbaliw na. Sapay la ko mga rod, Mia. Alang arudan, mama. Baliwag to ti ag video call no kadwak ni baby. Tapno makita yu ti apo ko yu. Alaman nga rod, Mia. Kailiw ko nga minan ti apukok. Uwan, mama. Sige nga rod. Bye. Bye. Ay, anyan. Awan samutan Nay, ada si Mangpet. Ni Clark lakit di dayta. Naimbag ta nakapasyar ka, iho. Ne, anya da kita ibat mo. Para kada kayo, mama. Naimbag lang abas tuyo ka ni Nana Miling iti manungal daw. Ay na, naladaw ka laang iti sumagmamano a minutos. Ka-video call ko itay ni Mia. Kasta ka di, mama? Kat, kumusta da ka nun? Kumusta gayam ta anak mi? Ne, itaman pa'y kumusta dagiti agina, iho. Ha? Siyempre mata, mama. Kaya't kumot niya amunti ka sa saad day jay. Ay, amo miho. Adagaya man agar-aram ka ni Mia. Kayat ka nung arudya anak yu ti agpapaubakan kwa na. Kasta ka di, mama? Wan iho, ang mga nuday jayan ti pakiasawaan na. Iso nga isaganam ti bagim, ta mga nukala at asumangpet na dito'y Pilipinas, kat pawaswas dan ti kalay sayo. Kat, no, iso ti amuna pagsayatan na, mama. Di aramidan na. Apay, itulok mo ang mawaswas ti kalay sayo? Mama, nabayagan na nagsina kami ka ni Mia. Kan, ang mga nadayjayan na lalaki ti kagasat na. Diyak kay tagbalin ato bang itanyaman na plano da. Ay, sayang iho. Kunak no maurnos yu pa iti amin. Ngampanag kunak, naladawan ti amin. Noon niya ti pagragsakan na. Naragsakak matan para kan kuana, mama. Jak mailawlawag tirik nak idi, katkasla nagtupak ti langit kanyak, iti dayjay nga impadamag ni mama manang Emmy. Nakariknaak iti nakaro asaem, iso nga amok nga agayata kon atalaga ken ni Mia nga asawak. Ngem ka gumaak nga inlimod ti pudno a marikriknak ken ni mama. Tadyak kayat asidiren nakmanan, gapu iti inaramid ko idi ken ni Mia. Napalalo aliday ti mapay ariknak manang. Tano kaano akayat kon nga urnusen ti pamilyak, isumutan ti panakaamok, maipapan iti agar-aram ka ni Mia, nga impagarup ko pa'y idin nga inaklon na. Ngam saan adayjay tinagbalin alapod, tapno maminpinsanan nga agbaliwak manang.
Ingkarik ngaminan iti bagik, ano bilang ipalubos tupay ti apo nga agkita kami kani Mia, sabalin a Clark ti makita na. Saanan ati Clark anang pasakit kan kuana, kan kang runaan na, saanan ati Clark anang talikod iti putot na. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito balay, mama. Nagpaspasara kakla ang iho. Amo kami a day off mo ita. Katamangan no awan ka manan dito'y balayo. Awan mo tinas ka na, papanak. Isa dito yaklatan balay, mama. Makainanak pa na imbag. Nagdalos mo tanti balayo, iho. Kasla idadapay la dito'y ni Mia. Kanayon anak kasimpati amin agamit agingga iti kusina. Mama, imawag ka din ni Mia? Kumusta da ka nun ita anak mi? Saan pa'y nga rod, iho? Apay ay adamdamagam. Kaya't mo ka di nga awagan. Saanan, mama? Ang mga no di naktumadla kaya ta kasarita. Apay kumamot, iho. Mama, saan mo ta nailimod ka da kayo dagiti napasaran na iti danak? Idiadda kami pailaang dito yung agnanahed. Katamok nga aging gaita. Nasakit pailaang tinakam na kanyak. Nangro na itatadan anak mi. Apay adi mo padasad, iho. Anya ti abmom no si kalaang ti ururayan na. Tapno makapagsarita kayo anasayaat. Di mat ko na yung ada nag-araram kan kuha na ijabalasi o taaw. Ang mga nagnobyo da paikit din. Jaketi makaistorbo ka da kwada. Amok nga ay ayata mo ni Mia. Ipasimudaag day tati namin pinsan a panagbaliw mo. Apay adi mo kasarita. Dumawat ka iti pamakawan. Ibagham a nagbalbaliw kan. Mabainak, mama. Kaslawan rupa ka may parangko kadakwada nga gina. Kat, baybay amlatan a matagikwati sa bali a lalaki dagiti aginam. Sika ti asawa ni Mia, Clark. Ilaban mo ti karbagam. Ipudnom ti marikriknam ka ni Mia. Saan pa nga ta naladaw ti amin, mama? Awan ti naladaw no maipapan ka na ayat, iho. Ipariknam ti panagayat mo kadagiti aginam. Amok asaan pa'y analadaw ti amin. Ati ko na mga ibagam, iha. Papa, kaya't ko kumatiag bakasyon ni Pilipinas, kadwak ti anak ko. Anya? Mapan kayo nga ginay dyan Pilipinas? Ang iha, ang mga nagkita kayo kan ni Clark, kat pasakitan naman ang direklam. Saan nga isotiran tami, Papa? Kaya't ko makita ni Mama ti apo ko na, kas ingkarikan ko na. Ang kasano nagkita kayo iti ama ti anak mo? Kabalam ti sumango ken kuana? Okay lang, Papa. Nasayaat mat. Tapno makita na ti putot na, adi na pulos kinumusta manipod pa'y idi na ipasngay. Pili ba ka talaga iti kinatibkir mo, Mia? Ala, nukasta ti kayat mo, si papalubos sa kada kayo nga agina. Ang pasensya ka no di kayo makuyog, tamo mata makumikumak kadagiti negosyo dito eh. Maawatak, Papa. Kumusta nagtulangan ka ni Abalayan Divina?
Kaano nga raw ti panagawid diyo sa Pilipinas? Agbuka kadagos papa, tapno makabiyahe kamin iti kabiitan a panawan. Kumusta kayon, mama? Mia, iha. Sika ka digag paiso. Siyak nga rod, mama. Oh, daytoy ti apo ko yo. Ay na, kinalaat nak Mia. Ala, umunag kayo. Ay, sapay nagimas ti turong tapukok. Kaano kayo asim magput iha? Apay adi mo imbaga nga agawid kayo matkayam. Idi pa'y kanikadwa nga aldaw, mama. Naginana kami laeng, tanagwati-wat ti biyahe mi. Agyaman nak, tatinungpal mo ti karim idi, nga ipakitam kanyak ti apukok. Ay na, kaing-ingas launay ni Clark. Uwan, mama, kaing-ingas launay ti amana. Amom iha, namin pinsanan na nagbaliw ni Clark. Ken pasaray damagan na kanyak no imawag kan. Kung nakaiso ti umawag kan ka, nga mabain sa kano. Anya ko matikabain na, mama. Iha, amok nga ado tinagkurangan ka na kayo ni Clark. Kat dayta ti pagbababaw yan na launay. Ngam itatada kayon nga agina. Amo ka makapagsarita kayon anasaya at nga agasawa. Ket sapay kuma, tadi mo ipaidam dayta ka nito, Mia, iha. Ada nagsardang alugan. Apag iso, ni Clark lakit ni daytan. Jack, ninamnama da ito nga idadatang yung akin na, Mia. Tinungpal ko lang ti karik ka ni mama, nga umay ko ipakita kan kwa na ti apo ko na. Agyaman ak, Mia. Taore sana nasaya tinapasamak ka datay ti kalabas. Nagtali na iti panagraem kan panangipatag mo iti inak. Saan to amapukaw dayta? Tapasatan ti biyag mi nga agina ni mama. Maragsa ka na ka makakita iti anak ta. Mia, amok nga do tinagkurangak kada kayo nga agina. Nang runa unay kan ka. Pakawanan nak ko ma. Amo ka sana kaskari na ti mamakawan. Nang runa ta. Nasaam tinapasaram kanyak. Iso nakasaganak nga aguray. No kaano'y nagmo ti pamakawan mo kanyak. Nga mada ko matikid dawakan ka, nadapan nakabalin na. Anya dayta, Clark? Baybay anak ko mamang sulnit kadagiti nagkurangak ita anak ta. Di mo ko maipaidam kanyak ni baby. Apay ko mga ipaidam ko kan ka. Sika ti amana. Rumbang lang amarik na namat ti pamatag ti maysa nga ama. Nagtanok ka talaga, Mia. Pagbababawyak aging gay titong palbiyag ko, ti panang pasakit ko kan ka. Ulitak. Pakawanan na ko, ma. Lipata mong tinapalabas, Clark. Katangay ko nam,
Akayat mo asulnitan tinagkurangam ka ni baby. Sige, dito'y kami balay ni mama nga agnaad. Kabayatan ti kaadami dito'y Pilipinas. Sige, magustuak dayta. Kat kabayatan ti kaadayo ditoy. Ditoyak pa imot lang arod. Tapno maipapasko ti manghiliw ka ni baby. Kan maipapasko ti mga sikaso kada kayo nga agina. Mama, di mo timbaga ka siya Good morning. Naimbag ta nakariing kan, Mia. Ha? Sika tinagluto? Siya kumati agluto. Tamok nga dasarat mo iti opisina ita. Nag-file akit leave ko. Imbagak matan. Kaya't kayo ama din naan niya agina. Kabayatan ti kaadayo ditoy. Kasta ka di? When? Isong awan pagdanagam. Mala, umay ka manganin. Bayat ang nakaturog pa ni baby. Ni mamangay? Nasapa rin mo Ada ka nabit asikasun na. Alan, agar mo sarkan. Apay asyaklaan. Agiddantan Okay lang aan. Sige kit din, mangan kan. Asikasuan ka. Saan? Aglang lang taamangan. Itala ang amapadasan ta daytoy saan ka di? Saan tamat ngamin nga agid-giddan amangan, idiagdandan natapay laang. I'm sorry, Mia. Clark, apay nga inigamam ti imak? Ay-ayatin ka, Mia. Ha? Amo ka nariga tapat yan. Ngamday tatipod no amarikrik-nak para kan ka. Aklonak. Manipod itipimanaw ka. Nariknak nga dan ko orang iti biyag ko. Ngamga po iti pride ko. Inlimod ko tipod no amarikrik-nak para kan ka. Pudno ka di dayta nga ibagbagam, Clark. Amangan numaasyan ka laang kada kami iti anak ta. Pudno ti ibagbagak, Mia. Ay-ayatin ka unay-unay. Ngam, naladaw santi amin. Naibaga ngamin ni mama nga adda nagar-aram kan kay di balasiw tao. Kat amangan na inaklon mo pa yan. Ha? Sino ti bagbagan ni mama? Ni Mark? Wan, isong arod. Mark ti imbaga ni mama anagan ti agar-aram kan kay di balasiw tao. Nadakamat mo ka na itinaminsan apa nag-video call yo. Ni Mark kat gayam ti pamilyami iji abroad. Saan nga agar-aram kanyak? Imbagak laang dayjay ka ni mama. Takayat ko kumaamaamuan ti reaksyon mo no idano na kan ka. Isu na laang, tawan tinauray ko nga imbaga na kanyak. Isu akas la jakpat yan ti bagbagam ita, Clark. Nasakita na kiti husto idim padamag kanyak ni mamati may papan iti da dya Mark. Ingamawan ti kirit ko amang ipod mo iti marikriknak. Tamok ngawan karbangak nga agimon. Gaputan na bayag kat nga ruda na saan tangag dandan na. Kan may sa... Diyak kaya tamadlaw ni mama ti pan nakapasakit ko. Isungawan ti indanon na kan ka. Clark. Awan ka din kay mo dingak di tapuso, Mia. Talaga ka din agibusan ti panagasawa ta. Pangasim tagsao ka ko, ma. Nakasagana ka mga klon itanyaman na pangadang mo ita. Nakasagana ka din nga agbalin nga asawak? Nakasagana kan nga agpakaama iti anak ta?
Launay, Mia. No'y kanak pa iti may sa agundaway. Kaya't kung ay parik na tinapudno apa nagayat ko kan ka. Kada kayo iti anak ta. Kasano ang mapasamak da ita? Kat, agsubli kaminton ka ni baby ijay Canada. No kasta. Talaga apanawan dakmot laeng nga agina. Adakan ka da ita? No, palubusan na kami iti anak ta, Clark. Ha? Saan? Saan kayo palubusan, Mia? Kaya't kung agtalinaid kayo diti dinak, tapno makapangabarwanan tayo. Pang-aasim, Mia. No kasta ti desisyon mo? Sika nga rod ti masurot, Clark. Ha? No kasta. Wen, Clark. Agtalinaid kami iti danam. Gaputa ay ayatan kapayla ang aging gaita. Awan tinagbaliw manipod day di aldaw ang nagkalaysata. Tinungpal ko tiin sa patak, nga ayatan ka aging ga iti tungpal biyag ko. Ay ayatan kami. Agyaman ako, Nay. Ketika rin ka manipod ita, saan ka nalumdang iti danak? Ipatag kayo iti anak ta iti kastaunay. Da kayo itan ti lubong ko, katawanan ti sabalipay. Ipatpatag kayo iti anak ta. Impagarup ko asaanan ang maurnos pa iti pamilyak, anabukal gapo iti makuna a fixed marriage manang Emmy. Nalawag ti inlanad ko iti salaysay ko. Dagiti dadakkel mi kani Mia ti makagapo no apay ang nagkalaysa kami. Nagdana kami kas agasawa nga awan panagayat ko kankwana. Ngam idi madayo iti danak ni Mia, dita anaduktalak ti pudpud no ariknak para kankwana, nang runa pay taaddan anak mi. Tapno mamin pinsan a mapasingkedan kan mapanagnakak at talaga nga ay ayatek itinapudno ni Mia, nagkalaysa kami mananmanang. Kat iti day taagundaway, siyak a mismo tinangasikaso iti amin. Sa anak mo't ngay manugot asaan a makadaray ti ama ni Mia. Apaman a sinabat ko iti airport ti ama ti asawak, uray laim pa rin tumeng ko tinagkid daw iti pamakawan, kas pamanaknak at talaga ang nagbabawyak ti amin a naaramid ko iti kalabas. Iti kaldawan ti kalaysami, nagpaiduma ti kinaragsak ko manang, kat makunak aday din ti kararagsakan a pagteng iti biyag ko. Itamanang agad adalan ti anak mi, kat sikugmatan ni Mia nga asawak ti adina. Nakarkarumat ang nagbalinak ang nagagat ang nangasikaso kadagiti negosyo mi, tapno masiguradok tinarimat ang masakbayan ti pamilyak. Pudno gayam tay kunada. No kaano nga awanan kan katimay sa abanag, sa mula marikna ti kinapatag na. Ngam nagasa takpaylaeng, gaputan na urnos ko ti amin, kat nakadanak ita ti kapatgan agameng ti biyag ko. Ti bukod ko a pamilya. To'y pagayam mo, Clark.
Pagayam ko a Clark, ididamo a surat mo, insagana konti amin a sermon nga ibagak kumakan ka ita. Ngam kalpasan a naiskripan kan naidrama mi ti paggibusan ti pakasaritaam, awan ti sabali nga inaramid ko, no di tinang lukot iti papel anang isuratak kadagiti ibagak kumakan ka. Kat daytoy laangan ti makunak. Maragsakannak, tanaka-amiris ka, kat naurnos mo ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag.